Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Annuncio ritardo. 29, per ore 10:25, proveniente da Montebelluna, deve tornare a ritardo previsto 10:25, in quanto a scambi di circolazione. Ci scusiamo per il ritardo. Annuncio ritardo. Il treno regionale 11129. Il treno regionale 11129 di Trenitalia, proveniente da Montebelluna e diretto a Padova, delle ore 10:25, è in marcito ritardo al binario 1 invece che al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Fermate al controllo.